batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Tóile Ruáingar fuain ókkol kessú militerir fúañti tákileyó, tóile militerir fúañti dóra foilleyó, iín Ruáinga militerit góille dé, thémmamu ite de asé, bolazori golaiyé dé, héndilla manúic ókkolóre bolke dórat forit fare, lekin Mog bagiye militeri dóijje en hoiyé dé. Honó Ruáinga dóijje e foijjonto no hoó. AA r statement buli hoó, ULA r statement buli hoó, tarár eda asé, news ókkolor eda asé, zedún publish óiye, beggúnot buli hoó, endilla aiccé dé. Hétolla clear cut Ruáinga koume zanibálla buli. Negative no báfiba, propaganda no sáraiba, Ruáingar youth ókkolóre himmot diba, Ruáingar nojuwan ókkolóre himmot diba, bolke mustakbelor mazé Mog Bormar loi dhañr goríyore Ruáinga ókkole mukabela gorí fare fol. Bolke Mogore durbol goríbolla international media dó, neighboring country even Bangladecor media, Mongdu elaka, Bangladecor bordari elaka fura de asé Mog bagir kontrolot buliyore hár news or mazé tará publish gorer. Even UN Human Rights Council, even Ruáingar uore ódde zulum ókkol, ottiyasari ókkol, Ruáinga koumor uore ódde genocide ore de asé. Beci hañsottu táiyore nozor rakédde manúic ókkolore de asé tarár report inot de tarár de asé, héndilla documentation ókkol loiyore de asé, furafuri de asé, sabutor sáte dahá zadde ki buli hoile, Mogor AA hoódde ítara Thumre Nengor de asé terrorist gang ottu Ruáinga Musolmanor uore ektorfiya de asé genocide or cíkar banadde yíanore furafuri proof odde by document loi de asé, proof odde etolla buli. Añára Ruáingar youth, Ruáingar nojuwan ókkol, Ruáingar de asé defense team ókkol, íba zibá óibo, koumolla zodi sóiyi ham gorér óile, híbare añárattu himmot don sa, híbare añárattu mumika théli loi zon sa. Lekin rule and regulation loiyóre, dostur odde kanun loiyóre, koumi mofaadot ówa foribó. Íbattu ehón ham gorír buli hoó Ruáingalla. Kessú eda asé Bormar hókumot loi mili gorér, Bormar thaiyong ókkolor modé tarár de asé sóbi, tarár document ókkol neeler, tará tarár loiyóre link gorí ham gorér. Bormar zetará añáráre genocide goijjé, zetará añárar tará keng, zetará añára yuar, dhoóñr dhoóñr court ókkolor modé case kúlli, hítarár loiyóre mili gorér. Ar ki eda asé? Zetará añáráre zulum gorí decóttu neela terrorist Mog ókkol, tarár loi link gorí gorér. Tóile Ruáingar mofaadot ói no fare, hítara Ruáingar honókkan bála de asé, good willing de asé, bála baf óiya ói no fare. Hétolla taráre añára ese Ruáingar de asé defense team hísabe añára mani loi no fariyum. Taráre añára Ruáingar uggúa self defense goróiya hísabe mani loi no faijjum. Kiyólla? Ítarar bútore añára sóiyi honókkan de asé, Ruáingare de asé defense gorédde, Ruáingare difa gorédde, Ruáingare basai lodde, Ruáinga koumore de asé mal doulotor hefazot gorédde añára honó hálotot no dekír, lot no faiyó. Honó endilla Etolla hoóidde, ar Ze honó uggwá tim buli hoó, ze honó uggwá gurúp buli hoó, pablik hoódde ítara, pablik hoódde ítara, am manúic hoódde ítara, hítarar uore target gorón, yián ekkán kraim ham gorón, kriminali ham gorón, yián kraim, yián intarnecenalli yián ekkán kriminal, ekkán dase kraim goróiya ó. Eén no de ki, Samma duzon dóriyore, Murattu dase pablikor Samma duzon dóriyore, hotá duiyor huaiyore, tóile añára e dóri enni en hoiyore, hoile no óibo, ítattu híter de yiánor tar ekkán, te uggwá dase, er militari de teddo de yián, tar pruf ki? Ítar hás gore, uniform gore. Ítar dase, er dase tar code number gore. Ítar dase, er dase tar tuáñrattu international community-r zodi accept goré de endilla kanuni zodi Bormar military dóri ainno de óile, military-r sabut zendilla ókkole military-re dórile, zendilla gorí sabutor sáte, document-or sáte tule, hendilla gorí tula foribó. Zodi tuáñra e dóijjo óile, ettu, ítarattú yó de asé, fucák asé, hás asé, tarattú de asé, military code number asé. Ite ki bomu, ki boji, ki yoyo, tattú endilla ekkán de asé, tar sinno asé, bai document loi tula foribó. Ar noóile uin óilde innocent manúic, niraforad manúicore dóriyore zodi video goródde óile, decór mazé e óite aró 4-5 lak Ruáingga asé, Aikka foddo Busidong mazé, Mongdur mazé, aijjó foijjonto asé, manúic inor uore tuáñra de asé luksani goríba de. Pablik dórile, tuáñra pablik dóriba de, ekzon duzon, zendilla 2012 mazé uggwá maiyafua maijjé de, hodún Ruáinggattú duk fa foijjé, tuáñra endilla zodi ekzon duzon pablik dóijje de óile. Tuáñra de asé gura 3-4 lak asé de, inottú yó decóttu neeli za foribó. Héndilla bura hórkot gorattún aró sói zodi tuáñra gorí no faro de óile, cúp silent ói boi táko, Ruáingga koumor mustakbal Ruáingga koume bafibó, Ruáingga koumor youth ókkole bafer, Ruáingga koume Mog Bormar loi bodola loibolla furafuri preparation lo, toiyari lo, Ruáingga koume inícan nangor de asé, sáaijjo loi, help loiyore zendilla Siriyar mazé de asé, Turkir safe zone loiyore de asé manúic goille, héndilla Siriyar 11 din loráiye de asé, Siriyare hótom gorí diye. 50 bosóror de asé dictatorore hótom gorí diye. 12 bosóror loráire 11 dine hótom gorí diye. Héndilla Ruáinggar koumor youth ókkol, nojuwan ókkol, inícan nange hoile atefacor decór Siriyar kamiyabi Turkir safe zone or zoriya. Héndilla Ruáingga koume yó Islamic nange ar de asé Ruáingga koumor atefacor favour dec ókkolor safe zone loiyore Ruáingga koume mustakbalor mazé Mog Bormare de asé Ruáinggar state ottu hóçaibolla bóli furafuri toiyari sáte Ruáinggar fuain ókkol ham goríbolla furafuri toiyari. Añí clear goríbolla sair. Añár Ruáingga koumore mayus óibar kessú nai, ziyáno Allar to, lekin yar baade yó añárar golot decision ot 2017-or golot faisalar zoriya Ruáingga koumor to ze niki de asé dec sára ówa foijje, yián añárar golot accíl, golot decision. Ehón añára mustakbalor mazé strong revolution ore goríbolla bóli. Zendilla Bormar de asé fura koum, zat ókkole de asé Bormare gúm haram gorí félaiye military ókkolore. Endilla Arkanor mazé Mog Bormare de asé gúm haram Ruáingga koumottu gora foribó, Ruáingga koumottu gorí zaibolla fura toiyari lowa foribó, fura toiyarir sáte gorí zo. Eben daily report zodi sóo de óile Mongdu Busidongor aijja Lapi Song Sorodde Bilor kemor mazé asé Ruáingga ókkol, kintu foijjonto nojuwan ókkol dóri dóri ore loi zargói Mog bagi. Ehónor news. E aijjar bínnar news. Sai saiyóre hoicce hoicce fuain ókkol dóri loi zargói. Mongdu Busidong, tará dhoóñr dhoóñr target ókkol gorér. Tóile tará border elaka ókkol, Rohingyar jihad goróiya, Rohingyar difa goróiya ókkol, 70-80 kilomitar, 100 kilomitar zaga Mongdur de asé ze Bangladecor border, gúra Mog bagir kontrolot. Hóde añára fight gorir, añára lorai gorir. Hóde goródde? Hóde? Tuáñra fight goródde, tuáñrar kontrolor mazé e de asé, ek biyot zaga asé buli hoide honó duniyar national media hoi no fare, Bangladecor media kengori hór de asé, gúra kontrolor mazé de asé, fura complete de asé, Mogor átot en hór. Rohingyar de asé fight goróiya ókkol, ek biyot zaga de, ek hát zaga de de asé, Rohingyar freedom fighter or átot asé en hoiyóre no hór, Rohingyar self defense goróiya átot asé nai buli hór. Tóile etolla hoiddé, ham goríle mozbutir sáte goró, koumoré zendilla dóngco goijjó, endilla iínoré de asé golot cíkar goríyoré de asé forward zaibálla, muúmikká zaibálla zodi soódde óile, noiya step lo, golotoré cíkar gorí, sóiyi step or mazé koumoré de asé support loiyóre, za forer hoilé, sóiyi gánoré hoó foribó, golotoré cíkar gorá foribó. Golot goijjé de híinoré mani loó foribó. Etolla ehón 8 taríkor mazé Mongdur Nakaka de asé 5, 5 lombor teyongoré fura completely Mog bagi de asé kontrolot aigiyé de. Tará hondilla step loi giyé? Hé tará eben meçir bútottu gat kuijjé. Foila 1000 de feçaiye Mog bagi. Tará de asé beci mair háiye. Moge zodi zan di fare de óile, Mog, Mog. Ítarattú decó asé, zobinó asé, bekkún asé. Thaire on saiyó e decót. Moge zodi edún edún de asé nizor ekkán freedom right olla asé de. Tará autonomous hásil goijjá koum, nizor ekkán atomic power loibolla, tará zodi edún mori farer hoilé, foila 1000 de feçaiye, bout moijjé. Tóile 4 Agost óite tará ei de asé Agostor 4 tarík lotiyóre Disemboror 8 tarík fán, tóile 1 mac 4 din. 1 mac 4 din foijjonto tará, taráttu ibáre kontrol goitté laiggé. Agostor 4 tarík óite Sorry, Agostor 4 tarík óite, e de asé Disemboror 8 tarík fán, tóile eben ho mac óiye tuáñra só. Etodin zodi taráttu eye, añí golot hoiyí, 1 mac 4 din hoiyí, no. Agost, September, October, November, December. 4 mac tún aró bec tará de asé lorai gorá foijjé. Ibáre completely tará de asé átot loiye. Tóile tará eçé hondin, hotúnot, hon sekenot, hondilla maijjé. Tóile ebe lasor mazé yáttu 1 mac age Thumri Nengor ar Kaintukar hotá óilde 1000 tará de asé e kainte do fathaiye en hoiye. Tóile yar bade hín loi no fari, kintu beci mara giye, lekin yar bade ammáttu 3000, 3000 tará de asé e kainte do fathaiye buli hoór. Tóile 3000 ítara, ítarare meçir lainor tará de asé bala expert, endilla tará de asé ham goríyore tará de asé kontrol goijjé en hoór. Tarare lorasora bon gorí félaiye, neela gola bon gorí félaiye. Tóile 1 mac, 1.5 mac foijjonto, tóile endilla gorí tará de asé bútottu neeli no faitto, en goríyore tará de asé. Tóile ere bútore bout dhoilla ham ókkol óiye, taráttu yar bade tará de asé faijje, héndilla ódde. Tóile incáallah, summa incáallah, Rohingya koumottú yó mustakbalor mazé dhoóñr de asé juwabdehi gorí fare de héndilla preparation lowa foribó, toiyari lowa foribó, toiyari ówa foribó, toiyari ódde inore rasta gorí diya foribó, aró mustakbalot Arkan hótom ói giyé en no. Arkanor mazé Rohingya koumottú noiya gorí rebuild, restoration gorá foribó. Arkan hoódde Rohingya koumor honó halotor mazé Maungdaw, Buthidaung, Rasidong, Sittwe, Miao crime, Miao state hoódde yián Rohingya koumottú hámaka wapes ana foribó. Yián clear.